Gardo Nilimonjorong Pipi Pinibirta Arjuponika. Badong rong so pielong EPHLC mass joining lapen chirok tokomai kang nipon ni jangkar biang long hamren pen kihilo kilometer ner kepsir ke banbak doji badong rong so pi hong jai mati open stage along EPHLC mati all party hills leader conference asong mass joining program kedeng ponalong ke ongdung aratatum chipa ongdun labang so EPHLC mass joining program lapen chirok tokomai along pinangan aratatum Chitong don pen labang so mai badong EPHLC a president Gotom rong phar pensi mai chipahem phupon pen mai charipon aluhiaman pen kachitong don mai phujai kathar Bikram Hansi angtong ti kathar Chesterfield Crow lapen kaprek kethekedingatum chitong pini labang so mas joining along BJP ASDC Congress keong dong asong japo asong japiatum EPHLC asong along chipok don pen kadokabya phai Don thong kebra pho atum chipok dun tanglo EPHLC asong hello khaya phan kaching hot khaya phan karjak thipji asong loputa hawara ratum mate atokanu ke do atum anta chini si non ke EPHLC alo chipok dun renti anso chega chisong ke pangtang ponji aphan mate article 244A hemprekelong ji aphan kachisong ajako chipi dun renti non ke bang GMP election aphan EPHLC asong pen ke kachisik dingsi RG ding piklo non ason mai meeting ke do anta laso aphan lo athema EPHLC asong ke paisa pen le ke nam kali rada jakong pen sik ke hainang ji pata jai kathar pen ning je pon labang so mai insam jin pen pechun pon lo hamren pen borsun tiso Karbiang lo news Sik ande ajir ding chu olu ne litung ge kachi sik lok lo athema nitung e parliamentary system sik fight ke matidi la meeting ke do red ke than red lam ke than red anda kachi sik sai sel athema ne litung e poisa ke people le ke nam le ke unji gali nitung lam ke than ne pachini ben si kam claim nai pu kam si nitum la election ta high hetik ke aku kam ta claim chu ne nitum autonomous state wan ne de ji sik schedule ta pangtang ne de ji la posi nitum election da ko che dan thun nang koklo labeng la che dan nun ji ke hai unji muni tum chini ne tikke ni tum man pe hai ing tum te de ji la tum chini ne det ke election ke hai lute arleng ke thiman nun ji pusi chini ke la hen lo ke di la ga li det ke lam mang Chinthong Mondoli Bongrung Arong ni Bodrong Ker Karkli Pon Chinthong Bongrung Arong Rong Ker Karkli Laki ni Bodrong Ker Karkli Padopon Lo Bang Sorong Ker Mati ni Bodrong Ker Laki Ningkan Ket Hong Pensi Iphong Karkli Padopon Pon Lo Sonsia Formation Me at Pen Pacheton Don Si Pining Le Thot Sitame Pini Nipai Great Rocker ni Le Thota Chorkli Chopijo Padopon Lo Mondi Borong Hemari Bongrung Asarthi Pen Kapin Khara Teng Pen Klempon Lo Mondoli Bongrung Arong Asarthi Pin Pohabi Riso Pen Chitong Pet Pen Rongker Karkli Padoponsi Mondoli Bongrung Arong Ararapan Arnam Hirjumi Hangpon Lo Nibod Rongker Karkli Along Hakko Pen Aron Pensi Padam Lo Nibod Rongker Karkli Lake Chodet Pen Ankangho Padopon Bang Sopi Kangho Wardet Api Masaraki Hir Lapen Risumaratum Rong Asarthi Aphan Bong Lapen Oklangpong Chihodai Ponlo Mondeli Bongrung Arong Rongker Karkli Womut Wakan Mi Admission Pensi Pachun Ponsi Insam Jin Pen Pachun Ponlo News Text Report Karbiang News To nili tumahin ladak nili to nibot karon kapeme sonti sonbot nibot karon kapeme arnia bangke non het non rai abisar kali aku aprang pen riso yang atum klengdun keng sarpu tu ese ajir adat kedam pen angrup acak acehang pen se la se emhe khantu isi ahsar along bangta isi man peng nang kacipi ben aku aprang asan sa ajir adat kedam pidukko komat la sini Pinini Pai Kretroxi Jangmi Po Chiklo Urmiani Rengsibon Aklamalong Karbilo Charlia Songpen Maiki Papon Lason Sipini Rengsibon Aklamalong Karbilo Charlia Song Lapen Chinthong Youth Development Committee Mate Thi Hekpen CYDC Lapen Ke Khasi Student Union Atumpen Chilang Rapetsi Mai Papon Angko Kalam Theke Korkha Student Union Atum Kamatha Pona Tenki
Korkha Durga Mala Akumlin Kisomponji Pupena Joksi Karbilo Choria Song Tumpen Ladak Ring Sibona Klamalongke Som Thablongli Atheke Ladake Karbi Kur Phuatumpen Chinki Chingwairap Sarpensi Labangso Durga Mala Kumlin Somponji Sitame Somponangji Lapan Khasi Student Union Atumpenta Ningduksi Alangli Tumta Udunlo Laso nilitum Karbi Khasi Atumaphan Nangkilangrem Nangkilangropke Nilitumke Chichakuni Atheke Dak Karbianglong Arloke Siksidul area Lasi Aron King Jerpensi Claim Ji Alingta Claim Nangji Lasi Pinini Pai Crate Roxiani ke Labang Somai Kaching Sai Jiaphan Pichun Ponon Edalo Lasi Non Kevangjiani Patik Pontu Popu Karbi Customary Law Maipu Khonsing Singnara Hinpen Pachinipon Jinthong Pen Martining Lengnang Kilo Birta Karbianglo News Ini dismet pet pen resibona klamalong ini tum kabinet carle asong la pendak Jinthong Youth Development Committee CYDC memparta kasih lamcak si pigang lo langsung hot pina sosial media la pen news channel long same klang dak pen rara tum thek lam lo la sok non pina yang kana bangke dak Jinthong constituency apar Jinthong la fer sebana klama lo bangke Durga Mala la pen ke la Karbi Hongnokbi bangso Hongnokbi akumlin la tum hini pe jarak jomben reng sebana klam arlobi la bangso alam ki klang rok pathak nilihin pen adima bang jok jalang ring sebana klam la kesi jotang klam la pen ke dak ke khela jola awai kang penak ang bong mate jok se punilihin kam kedun lo la bang so kam kedun pen nilphan alang nitum jume juno alam the nang ki ther ke ha prason ko lo nilphan athi pe na pu alam the la henlo karbi atum ki jok lu karbi khai ke thek the nang ke khasi chumang keng re arum apini arum ki dopen sinang tumhan yakong rang ite wangnon ningwe mat wan se nang thek ma kare mat warang thek lokte nang plan nang armu daji pan nen tanang puro la support hak sine listame kar biara do ana bang ke la support hak bang se songra penangi pusi do e phana chuniri la pen isi nili kama thadam mateng pen prodang te isi thongnok be plong te tum kar bia khe nok be pena porsi da ke karbi sulang do kor phora do ana afan same nilihin benlam the pachini abang ala puno la gele tum akumnin le som bonji pustame cheng chong muri pong si arke pen lam lun tomo porom bithi chok lim man sele tum eki som da nangji la sela sopat ha bang ele tum krojun thek det ji manang le tum aron atang or tum busni di pini media theng no pen Kicheng si Karbianglong Cricket Premier League wathalang sopathua klamalong kipadopot Nijang Karbianglong wathalang sopathua klamalong Dongkamakam Lightning Club lapen Difu Club Karbianglong Cricket Premier League kachidan padopono Kicheng siang deng Karbianglong Cricket Premier League kibipon pen pinian ingdeng kithomate third game an nang pleng tanglo lapen labangso cricket ke pathu kachidan laki 20 over lasonsi Difu Club pen Pharoi Sira Nerkep Anaran Target Bonta Dongkamukam Lightning Club pen 19 over 4 ball pensi Chipahai Pondo Lasonsi Dongkamukam Lightning Club ahin pen Pinang Owi Kimia Toma Pansitami Kangthor Ponchi Pansitami Bor Iponji Atheke India Kangalongta Cricket ke pathua bang Chithang Plup Tanglo Lason thak thaksi Karbianglong kang sitami ansose kepache thang thujilang aphan sitami nilitum Lightning Club ahin pen bori ponthu poposi herang ke thengno nang pachini do
News Text Report, Karbi Anglong News. Feeling nang kopi ang kecilong pun. Ini labang so Karbi Anglong Premier League ni tum third game lo. Ani si second game long bang Remhok mad asap so inning duk lo alam bang ke high match. Pini si tame ni tum kerema match si ke high. Pusi pumelo si tame mane aram ke kom hek hai ang bong malom ilitu ma player asap so ke chok che do chat mat la support hadi মানে প্রেসার লাগি লগলো আমার লাসো প্রেসার পেন পিনি একদম কাপাহাই মিস্টার টনি লাসো পট মানে পাহাই দাত মানে নিং রং মানে আবিসিলো লাপামসি Apa sana kala thang itu ma thang kemang gilang itu kason kapatu juga sepadi makan sik demang kemang demang. Pagi zaman bim islami kapagi kebi bang sik kemang demang. niltum pila kapatu Oh kapatu ini. oh nitum kemang ke lan so lo nitum laso Karbi Anglong Premier League kebi ponta keseng ponta isi মানে মানে non future tumhan hedi nitum Karbi Anglong ke cricket ke মানে kapathu bang kom som sitame India long ke মানে lahelo isia game hilo la kethin na ya game lo anta las nitum Karbi Anglong long ta lasi pathu ponangji pusi nitum laso Karbi Anglong Premier League ta gibi pon lo ini la nitum Karbi Anglong cricket association pan hai lasi nitum ke mang ke lahelo lightning pan ta nitum unan ke body pon bompo laso cricket wa sport bang hai pache thangji aphan non ove ki mi tum phan Pi masuk kapatu lang tum target kon award lah kebaran tu target kon kecil pun. Pini ke nitum keceng nitum si bowling lo nitum si fielding lo hadi pini toss rem hok mat si tame nitum bowler bowling ke mesen na jok run bang kom som lo target bang 107 mayong tadi 108 target lalu 108 target latum theng pon lo ke nitum bang last over long si kapahay pon la sel panso sila pressure game kapahay pon hadi ning rong piglo Jirikindeng habar mutha deyarong along suluk sudakatomon kicap jiangring nijang Karbi Anglong Jirikindeng Police Station angkang mutha deyarong along suluk sudakatomon kicap jiangring birta kelong duna tengki Karbi Anglong Meghalaya aduya hoy ahawar mutha deyarong along Meghalaya along ripen bang pharuhini lapen bang pharuke thomsasi chumanga khayatum Jirikindeng habar mutha deyarong along bang paksi kateng khengji aphan bori ponlo Pinpur ponme Meghalaya chumang akhayatum aphong Karbi Anglong aduya hoyaro nang lutsi rongara tomaphan ke ther ke hapen chenglok ason sailang no ke klemchi aphan kateng khengji aphan bori pon bomsi thek pononglo laso joini Karbi Anglong lopen Meghalaya aduya hoyalong suluk sodak atomon ke jabjiang ring thetan lasi laso putha ke isi kachari ke thike dingatum nono pora hot ing tangkring asai kedeng pon lapen kachilang dun akenang sot posi chirok tokara tumpen chithan renti News Text Report Karbi Anglong News